We foresee. All right, foresee. Foresee. Prévoir. We foresee. Nous prévoyons. Foresee. Envisager, anticiper, entrevoir, prédire, imaginer aussi. All right. On peut aussi pressentir. We foresee. Nous pressentons. Here. Pressentir quelque chose. We forecast. Nous prévoyons. Ici, forecast, c'est une prévision. So, we forecast. Nous prévoyons. On peut aussi dire nous pronostiquons. Vous voyez? To forecast, c'est pronostiquer, c'est annoncer, c'est prédire, c'est prévoir. All right. So, foresee et forecast, c'est des synonymes. We forget, nous oublions. All right. Don't forget, n'oublie pas. So, we forget, nous oublions. We forgive, nous pardonnons. Forgive us, pardonnez-nous. So, nous pardonnons. We forgive. We forsake, abandonner, délaisser. All right, forsake. My friend, forsake me. Mes amis m'abandonnent. Ou me délaissent, me quittent. We freeze, nous gelons. We freeze. Why? You see? All right. We see. We grind. Nous opprimons. So, grind, c'est moudre, c'est broyer. So, nous broyons. Donc, broyer le café, broyer tout ce que vous voulez. Mais, en ce qui concerne les êtres humains, if you grind people, c'est vous opprimez les gens. Sorte de... une façon de les broyer aussi, quoi, en fait. We get, nous obtenons. To get, obtenir, acheter, avoir. We get, all right. Nous obtenons, we get what we want. Nous obtenons ce que nous voulons. We get, got, au passé. We grow, nous grandissons, ok. Donc, grow, c'est grandir, c'est développer, c'est accroître. Children grow very fast. Les enfants grandissent vite. We hang, accrocher, pendre. We hang the clothes. Nous accrochons les habits, nous pendons les habits. All right. We hide. Hide, c'est se cacher, c'est camoufler, c'est dissimuler. So we hide everything. Nous cachons tout. We hide them. Ici, foresee, ça va donner foresaw, foreseen, have foreseen. Donc ici, nous allons profiter pour voir les passés des verbes. Donc ici, lorsque nous disons we foresee, vous voyez ici, lorsqu'on retire les réponses, on va avoir foresaw ou foreseen, qui veut dire au prétérit foresaw et have foreseen au participe passé. Donc le participe passé, c'est foreseen. On passe au deuxième. Nous allons voir forecast qui est identique dans les deux cas. Donc, forecast et forecast. Have forecast, qui veut dire tout simplement a prévu. Forget va donner forgot et forgotten. Vous voyez, forgot et forgotten. Ici, j'ai oublié de mettre le forgotten. All right, on va tout simplement rectifier. Donc, nous avons cette fois-ci forgotten. On peut aussi dire forgot, have forgot. Donc, on peut dire forgot et forgot. Mais souvent, on met forgotten. On peut mettre les deux. Forgave, ici, nous avons, ici, forgive, ça donne prétérit. Forgave, here, or have forgiven, au participe passé. Nous avons ici, tout simplement, forsake, forsook, forsaken, here, forsaken, qui veut dire quitter, abandonner, délaisser. Froze, frozen. Grind, ici. Ground, donc ground, have ground. Get, va donner got, have gotten. On va aussi have, grows, grew, grown. Ici, on rectifie.
grind, ground, grew, grow, have grown, hang, have hung, hid, have hidden. Donc on a les prétérites, première ligne, et deuxième, on a tout simplement le participe passé des verbes que nous venons de voir. Donc, connaître les verbes, c'est bien, mais profitez-en pour faire les passés des verbes. All right? Pour ne pas les apprendre dans une autre leçon. Apprenez-les en même temps. C'est tout pour aujourd'hui. N'oubliez pas, abonnez-vous, likez et partagez. You keep, vous gardez. You keep, vous gardez. All right. Kept, have kept. Ici, nous avons le prétérit et nous avons le participe passé. You hurt, vous blessez. You hurt them, vous les blessez. All right. Hurt, hurt. You lead the team. Vous menez, vous dirigez l'équipe. You lead. Vous dirigez, vous menez. Led, have led. You led the team. Vous avez mené l'équipe. On a le prétérit, led, have led. Le participe passé ici. All right. You hold. Vous tenez. You hold. Vous tenez. You held. Vous avez tenu. You have held. Vous avez tenu. Prétérit, ici, held, have held, a tenu. Aussi, participe à ici. C'est la même chose. Held, held. To hold, c'est tenir, se attraper, avoir quelque chose dans la main. All right. You hold the baby. Tu tiens le bébé. You held the baby. Tu as tenu le bébé. Donc, on voit le verbe sur toutes ses formes, au prétérit et au passé composé, ici au present perfect en anglais. All right. Present perfect, c'est fait toujours avec l'auxiliaire avoir plus participe passé. Avoir plus participe passé. Have held. You hit. Vous frappez. You hit. You hit them. Vous les frappez. All right. Hit, have hit, taper, frapper. You lean, vous penchez, vous vous appuyez, s'appuyer, pencher sur. All right. Se pencher, s'appuyer. To lean, you lean on them, vous appuyez sur eux. Lean, à deux participes passés ici, à deux passés. On peut dire you leaned, ou leaned. All right. You leap. Leap, sauter ou bondir. Vous sautez, vous bondissez. You leap. All right. Leap est comme lean. Il a aussi deux passés. On peut dire leaped avec un T ou bien avec un ED à la fin. Have leaped. All right. Vous avez bondi. You know. Vous connaissez. You know everything. Vous connaissez, vous savez tout. Connaître. To know. Knew, known. I know your name. Je connais ton nom. Donc, comme je vous ai dit toujours, le prétérit peut s'employer tout seul. I knew. Je savais, je connaissais. Ou I have known. J'ai connu. Vous voyez? Donc, have known, c'est le present perfect. Et knew, c'est le prétérit. Le prétérit s'emploie toujours seul. Et de la première à la dernière personne, les passés des verbes ne changent pas. Donc, vous pouvez dire I knew, you knew, he knew, she knew, it knew, we knew, they knew. Ça restera toujours la même chose. You kneel, vous vous agenouillez. To kneel, c'est s'agenouiller. All right.
You kneel here to pray. Tu t'agenouilles ici pour prier. To kneel. To kneel a aussi deux participes passés. Ici, on peut dire knelt ou kneeled avec un ED, alright, ou have knelt ou have kneeled avec un autre ED. You lay, poser. You lay, vous posez. Mettre à plat, to lay. To lay par rapport à une poule, ça peut aussi signifier pondre. Alright? To lay, pondre. Sinon, lay the line, poser les lignes. Lay new law, poser de nouvelles règles. Mettre en place de nouvelles règles. Par exemple, mettre la table, lay the table. Vous voyez? To lay. This animal, lay, cet animal, pond. Alright? Lays, sorry. You learn, vous apprenez. You learn English, vous apprenez l'anglais. You learn, apprendre. To learn, learnt. Donc, comme toujours, on profite pour connaître le prétérit de learn au passé, c'est-à-dire you learned yesterday. Yeah, tu as appris. You have learned, vous avez appris. Alright. So, learn, apprendre. To learn, learned, ou have learned. Nous allons continuer nos verbes pour faciliter la compréhension des phrases. Il faut être incollable dans les verbes. Attention, ne cherchez jamais à faire des exercices dans lesquels vous connaissez déjà les verbes. Pour apprendre, il faut toujours faire des choses qu'on ne connaît pas. Apprenez-les en boucle et tout ce qui était difficile deviendra facile. Visez d'abord les verbes que vous ne connaissez pas. Alright, guys? Donc, lorsque vous tombez sur un chapitre et vous voyez que vous ne connaissez pas l'ensemble des verbes, cela veut dire que vous allez apprendre quelque chose de nouveau, donc progresser. Si vous faites des choses que vous maîtrisez, vous tournez en rond et vous n'avancez pas. Alright, guys? Nous allons voir de plus en plus des verbes niveau 2, niveau 3. You leave. Vous partez. Donc, par you, they, on a changé de sujet. They leave. Ils partent ou elles partent. Ou ils quittent ou elles quittent. To leave, c'est quitter ou partir. Donc, au passé, leave va nous donner left. Je suis parti. We ou they have left. Ils sont partis ou ils ont quitté la réunion. They have left the meeting. Vous voyez, on parle au présent, they leave, ils partent. Et on parle aussi au passé, they left, ils sont partis. They lie to us. Ils mentent, ils nous ont menti. Attention, lie au prétérit, mais en tant que verbe régulier, il finit par ed, s'il veut dire mentir. Mais si vous voyez they lay ou they have lain, il est utilisé pas comme mentir, mais comme poser, mettre. Vous voyez, pose la table, poser la table, mettre la table. They lain, ils ont posé. They have lain, they lay, pardon. Ils ont posé ou they have lain, ils ont posé, par exemple. Ils ont couché, par exemple, quelque chose. Alright. Allonger, mettre à plat. Ils ont mis les choses à plat. Ils ont posé quelque chose. Donc, lie a deux sens. Attention, dans quel sens vous l'utilisez? Est-ce que vous l'utilisez dans le sens de they lie, ils montent, ou they lay, ou ils s'allongent, par exemple, they lie, ils s'allongent dans la pelouse. Ou lie on the grass, s'allonger, se poser sur l'herbe. Bien, on continue. They lend. Lend ici signifie prêter, donner. They lend money. Ils prêtent de l'argent. Ils donnent de l'argent. Ils tendent de l'argent. Ils aident.
ils offrent, vous voyez, to lend, donc à un sens un peu large. They lend money. Ils prêtent, ils donnent, ils accordent, ils offrent de l'argent. They lend. Au prétérit, they lent, ils ont donné, ou ils ont prêté, they have lent money to us. Ils nous ont prêté de l'argent. They lent. Là, c'est le passé prétérit et le participe passé. They light. Ils allument. They light. Ils allument. They light. Et ces lights à deux passés. Vous pouvez dire they lit. Ils ont allumé. Ou they lighted. Ils ont allumé. Vous prenez celui que vous voulez. Ok? Il est autant régulier que irrégulier. Alright. Donc tout ce qui est régulier, c'est ce qui finit par ed, et ce qui est irrégulier, ben, ça ne finit pas par ed, ça finit par autre chose. Donc forcément, il faut connaître par cœur. Les verbes réguliers sont faciles à retenir. Il suffit juste de mettre un ed à la fin et vous êtes au passé. Alright. Ils éclairent, ils allument. They light. They let. To let. Laisser. They let us in. Nous laisse. They let. Ils laissent. Let a aussi le sens de permettre, mais louer aussi. Donc, ils permettent, ok, ils permettent quelque chose. I let you do it, je te permets de le faire. Ou I let you the house, je te loue la maison. Donc, ils louent ou ils laissent ou permettent de faire quelque chose. Le sens est un peu large. Au passé, ça va donner let. Donc, si on vous dit this house is to let, ça veut dire cette maison est à louer. Ou si vous dites à quelqu'un let me, ça veut dire laisse-moi ou permets-moi de faire telle ou telle chose. Autorise-moi, let me do it. They meet, ils rencontrent, to meet, rencontrer. All right, met. They meet, they have a meeting. Donc, ils ont une réunion. To meet, pour se rencontrer. To speak, to talk about different things. Pour parler de différentes choses. To meet, all right. Rencontrer. Met. Nice to meet you. Ravi de faire ta connaissance. Ravi de te rencontrer. They mow. Ils tondent. They mow the grass. Ils tondent la pelouse. They mow the grass. Mowed, mown. On peut aussi dire mowed. On peut mettre des ed aux deux parties, mowed ou mowed, mais apprenez plus mown, qui est plus utilisé. They have offset, to offset. Ici, c'est compenser. All right. To offset. Compenser. They have offset. All right. Les bénéfices ont compensé les pertes. All right. They have offset. Ici, on peut aussi dire neutraliser ou pallier, couvrir, contrebalancer. All right. Our new turnover have offset the losses. Notre chiffre d'affaires a, on va dire, compensé les pertes. They overcome, surmonter, to overcome. They overcome the difficulties. Ils surmontent les difficultés. To overcome, surmonter, vaincre, pallier, remédier, dépasser, résoudre. Tout ça, c'est overcome. They overcome the difficulties, the problems. Ils surmontent, ils dépassent les problèmes. Ouais. Ils résolvent les problèmes. They overcome. They partake. They partake. Ils prennent part. To partake, c'est prendre part à quelque chose. Participer. Ouais. Quelque chose à partager. Pour participer, pour prendre part, à prendre part. All right. Sir, I don't want to partake. Ça veut dire je ne veux pas participer. All right. I'm coming to him to partake
his strength. Je le rejoins pour participer à cette force ou à sa force. They plead. They plead. They plead. All right. They plead. Ils supplient. To plead. Implorer. All right. They plead our pardon. Ils implorent notre pardon. Plead. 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 Preset. Pré-établir. Configurer. Programmer. Preset. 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 Prove. I prove. Je prouve. Prouver. To prove. Démontrer. S'avérer. Je prouve. Je démontre. I put. I put. Je mets, je pose. I put. Put, put. I quit. Je quitte. I quit. All right. I quit school. Je quitte, je laisse tomber. I relay. To relay. Relayer. Transmettre. I relay. Je transmets. Or I relayed. Have relayed. I rend. I rend. Je déchire. All right. Rend. J'arrache. Rent, rent. I read of. I read of. To read. I read. Je débarrasse. I read. The city of drugs. Je débarrasse la ville de la drogue. All right. Read of. All right. To read. Libérer la ville de la drogue. So, read. Débarrasser. Ring. Téléphoner. I ring. Je téléphone. All right. I rang. J'ai téléphoné ou I have rang. J'ai téléphoné. It rises. It. Troisième personne du singulier, donc comme un S à la fin du verbe. It rises. Il se lève. All right. It rises. Le soleil se lève. The sun rises. I saw. Je scie. Je découpe. I saw. Je scie, je découpe. To sew. Scier. Découper. Au prétérit. Soit on met ed partout ici, et c'est un verbe régulier, ou bien sew, sewn. Sinon vous dites sewed, sewed, avec des ed pour le rendre régulier, par exemple. Donc il y a deux prétérites, il y a deux passés ici. I seek a job. Je cherche. All right. I seek. To seek. Chercher. Sought. Have sought. Yesterday. I sought a job. Hier, j'ai cherché un emploi, un travail. Donc c'est un verbe régulier qui est identique au prétérit et au passé, au participe passé, pardon. I sell. To sell. Vendre. I sell. Je vends. All right. Sold. Sold. Last week, I sold a car. La semaine dernière, j'ai vendu une voiture. Donc, sell, prétérit, sold. Participe passé, sold. Send, envoyer. He sends. Il envoie. Sent. Have sent. All right. Troisième personne. On met S. He sets. To set. Fixer. Il fixe. All right. He set. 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 He shakes. Il secoue. Il remue.
il agite. All right. He shakes his hand. Il secoue sa main, par exemple. Shook, shaking. He shed, to shed. Répandre, éclairer, déverser. He shed the light in the room. Et répand la lumière dans la salle. Shed, répandre. It shines, ça brille. It shines. The sun shines. Le soleil brille. Shone, shone. Issue, issues. To shoe, sorry. Issues, issues. Il shows, ou il fait. He shows his horses. Il fait ses chevaux. All right. Ou he shoes, il porte des chaussures. He shoots, il tire. All right. Shot, shot, il tire. He shows, il montre. He shows, il montre. Show me here. He shuts, il ferme. He shuts the door. Shut, shut. He sinks, il coule, il sombre. All right. Pay attention not to sink. Fais attention à ne pas sombrer, à ne pas couler. He slays animal. Il tue, il abat, il égorge les animaux. He slays. He slides. Il glisse. Slide, slide, slide. Glisser, to slide. I slate. Je fends. Je sépare. Je coupe. Alright. Slate is raised. Il sait couper les poignets, par exemple. Slate. It smells. Ça sent. Donc, je sens, je flaire. I smell. I smell. Smelt, smelt. I sow. Oui. I sow. Je sème, je plante. I speed. Je vais vite. Speed up. Va vite. I speed. I speed. Spade, spade. I spell. Épeler. Spelt, spelt. I spend money. All right. Je dépense de l'argent. I spend my time. Je passe mon temps. I spill. Je renverse. Je déverse. To spill. Renverser. Spill the water. I spin. Je fais tourner. I spin. Je fais tourner. I spit. Je crache. I spit here. I spit on the ground. Je crache par terre. I split. Je tranche. Je fonds. Je coupe en deux. I split it. Je divise. I spoil. I spoil. Je gâte. Je pourris. Je ruine. Don't spoil your children. Ne gâte pas tes enfants. Spoiled. Spoiled. Participe passé et prétérit. On a le prétérit d'abord et le participe passé. Prétérit, participe passé. I spread, je répands, je diffuse. Spread bad news, diffuser de mauvaises nouvelles. Spread, spread. All right. So, here, this is it for today's lesson. Take it easy and see you next time. Abonnez-vous, likez et partagez, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu.